Bia kä mal kä Nuer TV gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ ruacni, you know, tëë ti bi kɔn kuɛn gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ unity ɛ mat. Ɛ la matdan kɛ ro̱o̱dan kɔn i̱ ti kɔn te naath kɛl mi gɔaa. Mi ci nɛɛr ɔ kiɛ diɔ̱k cikɛ mat. Dee kɛn mɛndan dɔ̱ŋ dee kɛn luäŋ kɛ lätni, dee kɛn lat kɛɛl. So mi te mat thi̱n nɔmɔ la di diaal la ka jak ɔ bikɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. So mat gɔaa ni ciaŋ kɛ kui̱dan, ɛnɔ, unity lot ni mat, ɛnɔ, kiɛ unity nyoth ni mat. Go̱r jɛn ɣöö dee kɔn mɛ dee kɔn ŋa̱c a gɔaa. Mi dee kɔn kɛ mat ti diaal kiɛ tin kɔn lät kɔn kɛ bikɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Nɔ, ci kɛn bia ti gɛy kɔn. So can tekɛ ŋu, can tekɛ mat. Mat kä Nuɛri ɛ very important. Tëëkɛ value, a gua̱a̱th mi la do̱r kiɛ family. La kɛ rɔ̱diɛn ŋäc ɛn ɣöö kɛ ŋa̱ni. La kɛ rɔ̱diɛn ɛ luäk. Cäŋ lät kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛɛl. La kɛn a lät, la kɛn a luäŋ kɛ lɔc kɛl. But mi thilɛ mat, thilɛ mi dee luäŋ. So canɛ go̱r bi kɔn tekɛ mat kɔn i̱ kɔn cual Nuɛrɛ. Mɛn diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ peace. Peace ala mal. Mal, jɛn lotdɛ ni ɣöö mi thilɛ ko̱ri, thilɛ tɛɛri kam ni naath. Mi ci naath nyieny kiɛ ci naath rɔ nyir, jɛn la mal, la cual kɛ mal. Mal gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mi ti mal tëë thi̱n, la ti diaal cieŋ diaal kɛn a gɔw. La tin kɔn in go̱o̱r kɛn ɣöö dee lat kɛ kui̱ community kɛ, la ka lat kɛ. La kɛn a gɔw ɛlɔ̱ŋ cäŋ a duɔ̱ɔ̱r ca jiɛkɛ. But mi thilɛ mal, ti diaal kɛn a wee jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ala peace is deeply valued, especially in a community that has experienced conflict or displacement. Ala mal a go̱rɛ cikɛ rɛy dhuaaran ta̱a̱ ko̱r ti tuɔɔk ti. So go̱r kɔn mal ɛlɔ̱ŋ, mal gɔaa yɛ ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ni ɣöö dee kɔn tekɛ mal. Love, love, nhök. Ala nhök mi lotdɛ affection, like mi käm lɔcdɛ raan. Jɛn derɛ tuɔɔk rɛy dhuaar kɛl, derɛ tuɔɔk kä mɛni, derɛ tuɔɔk bä kɛ nhök nɛn da̱ŋ rɛw wut kɛnɛ ciek. Ɛnɔnɔ mɛn lot nhök ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ji̱n, bi yi care, kɛnɛ kä bi yi tekɛ compassion within the community. Ce̱tkɛ ɣöö dee te nhök kɛ community kɛ ɣöö thilɛ mi jiäk mi bi ben kä kɛ. You know. So nhök mi tëë thi̱n ti diaal la kɛn a gɔw. Ti latkɛ kɛ nhök la kɛn mal a ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö la nyoth ɛn ɣöö nɛy ti nhɔk kɛ rɔ̱diɛn. Nɔ, cäŋ mi dɔ̱ŋ dee wee jiäk ba jɛ rialikä. Mi ti mal tëë thi̱n, ti unity thi̱n kɛ peace kɛ love ti diaal kɛn a gɔw ɛlɔ̱ŋ. Nyoth jɛn ɣöö mi te rɛydu tëëkɛ nhök kiɛ love, bi ŋa̱c jɛn ɣöö cäŋ mi jiääk ci dee mi la̱t, dee la̱t ti gɔw. Kɛnɛ mɛ jak kɔn kɛ ɣöö dee kɔn ben kä mi cɔal development. Development ɛ ciaŋ cop. So ni ciaŋ cop, jak ji̱ kɛ ɣöö deri ti ga̱ykɛ naath deri kɛ la̱t. Ciaŋ cop puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ, it refer to growth, progress or development, like improving infrastructure, education or economic opportunities. Ala mi ti development ti thi̱n kiɛ ciaŋ cop, la na jakä ba duel ba kä la̱t, la duel gɔ̱ri, ba duel dit ba kä la̱t, na ba duel wal ba kä la̱t, ba ca̱ri ba kä la̱t. Economic bä ba jakä mi gɔaa. So nɔmɔ la min da̱a̱n go̱rkɛ la jakä ɣöö bɛ gɔaa. Kɛn ŋuan ti go̱r jɛn ɣöö dee kɔn focus thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɔn in kɔn la Nuɛri. Unity, mat, peace, mal, love, nhök, development, ciaŋ cop, kɛn ti gɔw kɛ kɛ kɔn. A jɛn da̱a̱n go̱rɛ dee nyuak kɛ yɛ kä ruacni kiɛ kɛ Nuɛr TV, ɛn banɛ jɛ kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.